นี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับ ACT การจัดการจราจรทางอากาศที่เกี่ยวกับแผนกของ AVM นะคะ เราได้รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้ทุกคนแล้ว แล้วก็ถ้าใครที่มีข้อติชมหรือมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถติชมกันได้หลังคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็รายงานนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ เราก็ทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ What is Aviation Management นะคะ Aviation Management หรือว่าการจัดการการบินนะคะ เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการบินโดยตรงเลยโดยผู้ที่จบมานะคะจะทำงานเกี่ยวข้องกับสนามบินหรือว่าธุรกิจการบินและอุตสาหกรรมอวกาศการบิน และโดยการศึกษานะคะจะศึกษาโดยเป็นระยะเวลา 4 ปี และตลอดวิชาการศึกษาจะศึกษาเป็นวิชาภาษาอังกฤษทั้งหมด โดยสาขานี้นะคะ AVM จะมีการศึกษาให้เลือก3 สาขาโดย 1. ATM นะคะหรือว่า Air Traffic Management เป็นการเรียนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการจราจรทางอากาศโดยตรง 2. ACM หรือว่า Air Cargo Management จะเป็นการขนส่งสินค้าทางอากาศ โดยจะศึกษาเกี่ยวกับโลจิสติกหรือว่ากฎหมายต่างๆนะคะ 3. ATM หรือว่า Airport Management เป็นการจัดการสนามบินหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการท่าอากาศยานและความปลอดภัยค่ะ โดยวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนมาดูการจัดการ AVM หรือว่าการจัดการการบินโดยเฉพาะ Air Traffic นะคะจะเป็นยังไงบ้างและมีความสำคัญอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะค่ะก็ความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ใน ATC นะคะมีอยู่ด้วยกัน12 ข้อค่ะข้อแรกก็คือด้านการขนส่งค่ะด้านการขนส่งเนี่ยก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายคนหรือว่าสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศหรือว่าทางทะเลนะคะข้อที่2นะคะก็จะเป็นด้านภาษาอังกฤษค่ะซึ่งจำเป็นมากๆเพราะว่าเราเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษในด้านการสื่อสารนะคะข้อที่3เนี่ยก็จะเป็นด้านความปลอดภัยด้านความปลอดภัยสาธารณะค่ะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับด้านอุปกรณ์นโยบายขั้นตอนนะคะเพื่อป้องกันข้อมูลคนทรัพย์สินหรือว่าสถาบันนั่นเองค่ะข้อที่4นะคะก็จะเป็นด้านของการบริการลูกค้าหรือว่าด้านการบริการส่วนบุคคลค่ะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการให้บริการลูกค้าในด้านต่างๆนะคะข้อที่5ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับด้านภูมิศาสตร์ค่ะก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับการบอกคุณสมบัติของดินของทะเลหรือว่าของอากาศนะคะข้อที่6ก็จะเป็นด้านโทรคมนาคมค่ะซึ่งเราก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับด้านโทรคมนาคมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมหรือว่าการกระจายนะคะข้อที่7ก็จะเป็นความรู้ด้านคณิตศาสตร์ค่ะข้อที่8นะคะก็จะเป็นความรู้ด้านคอมพิวเตอร์หรือว่าด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะก็จะเป็นความรู้ในด้านของแผนอุปกรณ์แผนวงจรหรือว่าด้านการเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะข้อที่9นะคะก็จะเป็นด้านกฎหมายและสังคมค่ะซึ่งก็จะเป็นขบวนการทางด้านกฎหมายขบวนการทางชั้นศาลหรือว่าขบวนการทางการเมืองต่างๆนะคะข้อที่10ค่ะก็จะเป็นด้านจิตวิทยาก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมหรือว่าประสิทธิภาพของมนุษย์เรานะคะข้อที่11ค่ะเป็นด้านการบริการและการจัดการซึ่งจะเป็นความรู้เกี่ยวกับหลักการจัดการทางธุรกิจหรือว่าการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าทรัพยากรมนุษย์นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่12ค่ะเป็นด้านการสื่อสารค่ะซึ่งก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเทคนิควิธีการของสื่อหรือว่าการเผยแพร่สื่อนะคะ People probably don't realise how enormous the role of air traffic control is. It's essential to keep aircraft safe and ensure that there's an orderly flow of aircraft into and out of airports. Air Services Australia works with the airlines. They have direct communications through our National Coordination Centre in Canberra to keep each other up to date on current events and weather that may affect operations. I think the job lends itself to people that are quick thinking. It's sort of like a puzzle, like a 3D puzzle. It's complicated and complex. There are 3 different positions for air traffic control. There is the tower controller, there's approach controllers, they look after the aircraft arriving and departing, and then there's en route controllers who look after the aircraft once it's in cruise. For my role as an en route air traffic controller, I set up the high level aircraft from
40,000 feet. I assign them descent to 19,000 feet and give them the standard arrival route into Brisbane. Once they're commencing their descent, I hand them off to the approach controller. An approach controller is responsible for managing the traffic that's within a 30-mile radius of Brisbane. There's overflies and transiting aircraft, and everyone wants to use the airspace at the same time. It tends to be a bit of an overs and unders game. Given the approach, we hand them over to the tower controller. Brisbane Tower operates 24 hours a day. We don't have a curfew, so we still get international traffic come in. Aircraft call us on final, and once the runway is clear and it's safe to do so, we clear them to land. It's only actually through all of us doing our job together that it actually happens so seamlessly. There's maths behind it, you work in a team. No 2 days are the same. It's quite challenging. That's part of the reason why I love what I do. Air Services Australia and BAC work hand in hand together, and we couldn't do it without each other. As a manager, I really enjoy helping my people. They're really great people to work with, and it's also rewarding to see people arriving at their destination safely and seeing those reunions as well. It's really great.การจราจรทางอากาศต้องการทักษะใดบ้าง 1. ทักษะการสื่อสารผู้ควบคุมเนี่ยจะต้องสามารถสื่อสารได้อย่างให้คำแนะนำได้อย่างรวดเร็วและตั้งใจฟังที่นักบินขอและตอบกลับได้อย่างรวดเร็ว 2. ทักษะสมาธิผู้ควบคุมเนี่ยจะต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาในห้องทำงานที่มีการคุยกับนักบินหลายคนเช่นนักบินคนอื่นอาจจะคุยกับนักบินหลายคนในเวลาเดียวกัน 3. ทักษะการตัดสินใจผู้คุมเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจที่รวดเร็วอย่างเช่นเมื่อนักบินขอเปลี่ยนระดับความสูงเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศแปรปรวนผู้ควบคุมจะต้องตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เครื่องบินทำงานต่อได้อย่างปลอดภัย ทักษะการแก้ปัญหาผู้ควบคุมเนี่ยจะต้องสามารถเข้าใจปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างเช่นสภาพอากาศแปรปรวนผู้ควบคุมต้องสามารถรวบรวมข้อมูลที่สำคัญและสามารถหาทางออกให้กับนักบินได้ What makes you a better candidate for the job แน่นอนค่ะว่าอย่างแรกนะคะที่ได้รับก็คือ 1. ค่าสวัสดิการหรือว่าค่าตอบแทนเงินเดือนที่ได้สูงมาก 2. ทักษะการฟังค่ะโดยผู้ที่ทำอาชีพนี้นะคะจะต้องมีทักษะการฟังที่ดีและต้องสื่อสารกับนักบินตลอดเวลา 3. ทักษะการสื่อสารโดยเฉพาะอาชีพนี้นะคะจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่มีภาษาไทยเลยจะต้องคุยกับนักบินตลอดเวลา 4. นะคะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี 5. การความรับผิดชอบที่สูงมากๆเลยเพราะว่าอาชีพนี้นะคะจะต้องมีความรับผิดชอบในการพาผู้โดยสารไปถึงจุดหมายโดยปลอดภัยที่สุดค่ะ 6. ค่ะก็คือมีความคิดนะคะมีความคิดที่เป็นระบบในการจัดการเครื่องบินในแต่ละลำให้ไปถึงจุดหมายปลอดภัยที่สุดค่ะ Can you describe a bit what it's like being an air traffic controller? So, I mean, they say it's like playing a game of three-dimensional chess. I've got to be thinking 2 steps ahead. If I do one thing to a plane, is it going to affect any other aircraft later down the train? You also need to be able to think vertically as well as laterally. Do you need to be coordinated? No, not at all. I'm not the most coordinated person in real life, so I don't. And I managed to get through, so I don't think that plays into it at all. About to have a go at this simulator. Can you tell me a bit about what it's going to be and what I should expect? So it's pretty accurate. This is the old simulator we're in now, but the one that you'll be in it's pretty close to what we use every day. Whoa. So this is it. This is it. Wow. If you want to take a seat there and I'll introduce you to the airspace. Right. Okay, talk me through it. Okay, so the simulation that we're going to run through today is based on Adelaide Airport and the airspace around Adelaide Airport. This is the airspace we use for our conversion course training. So, And what are these? Are these flight paths coming in? the green aircraft are those that are on your frequency, so they're your jurisdiction. These 4 aircraft are going to get closer to Adelaide. Right.
Now the idea is that we give them progressive descent so that they remain above terrain and they remain separated from one another. Okay, it'll all be okay. All right. Take him in a loop. What am I doing? So now I'm trying to fly solo. A pilot from Qantas 621 has just called through to say that he's, I suppose, listening to me and I'm in control now. So I'm going to try and bring him in a loop and then a descent flight, remembering all of the terminology that I've been taught. Qantas flight 621, turn right, heading 000 and begin descent to 5,000 feet. God. So he's coming in third after this guy, is that right? Okay. Okay. Wow. Bring him in and this guy needs to come in so I can use my route button to see where, oh no, I can't do that. So I need to try and take this guy out, near him north and then push him left. Oh. You're probably closer, so would you like to put him in front? Yep, okay. You can see how the teamwork is a huge part of this. Like, that was so fun. Really, it's like the most fun video game that you've ever played, but the stakes are high, and that's perhaps what makes it exciting. The bits that I found tricky were pretty much the whole thing. Like, it's quite difficult to do. Don't underestimate it. So you have to remember all of these call signs and all of this terminology, and I was constantly talking to my tutor and saying, how do I say this? And then I got it wrong, and the poor simulated pilots just had to clean up after me and say, oh, I think I know what he means. Really, I think that was the biggest challenge, but I can see how the bigger challenge, once you started having more planes, would be the mapping. To have all of these paths mapped out in your mind's eye, overlapping and working with each other, would be a real challenge. Don't underestimate the job these guys do, I think would be my message. It's really hard and they do it really well. สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอ Air Traffic Control Management เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ